arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime oynuyoruz, videosu çekeceğiz yine. Arkadaşlar ben dün akşam yine slime oynuyorum videosu çekmiştim. Ama o slime bu slime'la aynıydı. Fakat hani böyle boydan gösterememişti. O yüzden arkadaşlar şimdi ise harika slime'ımızı böyle göreceğiz. Bir de arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Biliyor musunuz benim video sürem 20 dakika. Yani arkadaşlar diyelim ki ben köye giderken çekeceğim ya videoyu. Köye giderken otobüste falan videomu falan çekeceğim. İşte arkadaşlar çok rahatlıkla çekebileceğim. Nedeni hemen size anlatıyorum. Çünkü 20 dakikadan hani 10 dakikadan çok fazla çekeceğimi düşünmüyorum ama olsun, mesela sallıyorum ki yemek yerken hani bir de valizimi falan da hazırlayacağım. Arkadaşlar ben valizim derken bir tane çanta götürmeyi düşünüyorum. O çantayı ben arkadaşlar bir gün önce mi hazırlasam, sizce 2 gün önce mi yoksa o gün mü diyeceğim ama o gün atarsam eğer o videoyu şeyden çıktıktan sonra yüklenmez. O yüzden videolarım geç olabilir. O yüzden de arkadaşlar bir sürü video çekeceğim. Belki daha biliyor musunuz arkadaşlar? Ben teyzemlere gideceğim. Orada internet şifresini öğrenip yükleyebilirim. Teyzemlerde internet var. Arkadaşlar size çok harika videolar çekeceğim. Hatta kuzenlerimle videodur. Kuzenlerimle videolar, akrabalarım yani arkadaşlarımla. Hatta ben belki size köyümüzü bile tanıtırım. Arkadaşlar bizim köyümüzde hiç bakkal yok. Üzgünüm ama bu bir gerçek. Hiç bakkal yok. Fakat bizim köyümüzde bir sürü tarladır falan var. Yani biz her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Ekmeğimizi de, sabunumuzu dahil. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bize anneannem sabun yapmış, onu gönderdi. Yani anneannemle teyzem kar sabunu. Oradan onları da çok seviyorum. Selamlar gönderiyorum. Tabii bu videoyu izlerler ama izlemeyeceklerini biliyorum. Teyzemlerle de video çekeceğim. Bir de arkadaşlar bu arada Küçük İnsanlar Kavgası 3 geliyor. Bugün Küçük İnsanlar Kavgası 3'ü çekebilirim. Ama çekeceğim bugün ama belki yarın da yükleyebilirim. Diğer gün de yükleyebilirim. Ama bugün çıkacağım. Belki bugün de yükleyebilirim. Şöyle birleştiriyorum. Bir de arkadaşlar ben size bir şeyler anlatmak istiyorum. Bana yazıyorlarmış ki Instagram'dan. Hani bana yazmışlar ki sinirlerim bozuldu. Neden? Arkadaşlar yazmışlar ki videolarım var ama kimse sana abone olmaz. Abone sayın düşük. Böyle artacak. Yani diyor ki abone sayın düşük. Niye boş boşuna video çekiyorsun? Kendini niye boş boşuna diyorsun? Ailenin parasını da harcıyorsun diyor. Kim sana abone olacak ki diyor da. En başta Enes Batur'un abonesi mi vardı? Günden güne arttı mesela. Enes Batur şimdi dünyada yani Türkiye'deki en iyi YouTuber ödülünü aldı. Mesela Orkun Işıtmak da çok iyi. Meryem Can, Başak Karahan, Duygu Köseoğlu'nun Hello World videolarını çok seviyorum. Arkadaşlar hangi renk slime yapmamı istiyorsanız ya da slime yapmamı istiyorsanız ya da ne yapmamı arkadaşlar, bir de size bugün çok güzel bir haberim var. Bugün boraksız, tutkalsız, guargansız, deterjansız, persisiz, tursisiz slime yapacağım. Sadece 2 malzemeyle arkadaşlar. O videoyu da çok beğeneceğinizi umuyorum. Ama arkadaşlar daha çekmedim. Yani arkadaşlar anlayacağınız ben bu YouTube için elimden gelen her şeyi dişim ile tırnağım ile yapmaya çalışıyorum. Diyorlar ki yani kim sana abone olacak? Demiş çekim odam yokmuş. Arkadaşlar ben size çekim odamı göstermedim değil mi?
Arkadaşlar benim çekim odam olmayabilir ama çekim masam var mesela. Bu oda benim olduğu için bu odadaki masama çekim masası yapacağım. Bir masama bizim masamız hani büyüklük büyük. Böyle açılabiliyor, böyle çekilip açılabiliyor, daha büyük olabiliyor. İşte onun yarısını ben böyle eşyalarımı koyacağım. Yarısına da sizin için çekim yapacağım. Mesela arkadaşlar slime'larımıdır, bunlarıdır. Buraya koyacağım. Bir de slime dolabı yapmayı düşünüyorum. Bizim bir tane dolap var. O dolabın en altına slime dolabı yapmak istiyorum. Arkadaşlar böylelikle açıyorum. Gözümü buradan alamıyorum. Uf, arkadaşlar slime'ı görmenizi istiyorum. Of. Of. Şimdi. Keşke patlatmasaydım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Eğer sesin çok güzel çıkmasını istiyorsanız ne yapacağınızı göstereceğim. Video çok uzun olsun istemiyorum. Sıkmak hiç istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Bir tane de arkadaşlar bir de size rahatlatıcı sabun kesme videosu ayarlıyorum. Arkadaşlar bana niye buraya bakıyorsunuz diyebilirsiniz ama odada ben hariç kimse yok. Ama ben hani böyle bakıyorum. Buraya değil yani burada hani kamera var ya, oraya değil bu tarafa düz bakınca sanki bu tarafa bakmış gibi oluyorum. Neyse en son nasıl güzelse çıkacak. Arkadaşlar bir bölümünü alıyorsunuz şöyle. Uzatıyorsunuz. Sonra bunu üstüne alınca güzel ses çıkıyor. Ama şu anlık ben çıkartmadım. Çıkartamadım yani. Çıkartmadım değil, daha doğrusu çıkartamadım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir kere daha deneyelim mi? Güzel ses çıkartmaya. Arkadaşlar ikide bir şeye bakıyordum. Süre yani şu tarafta bir yerde yazıyor. Şu tarafta. Süre işte orada yazıyordu. Her zaman oraya bakıyordum. Ne kadar olmuş acaba, gider mi diyor artık ama içim rahat. Sürem 20 dakika. 20 dakikaya yaşa. Belki 18 falan dakikada endişelenebilirim ama daha 7 dakikada endişelenmeme gerek yok. Slime yapma videosudur. Bu tukalsız slime yapma videosudur. Videoları gelecek. Hatta bugün geliyor. Arkadaşlar hemen ben bunu yüklemeye alacağım. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, kimse yapmaz ama biliyorum, videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.